benvenü al Minisguard. Eu sun Agnese, la Ehi, na, moderatura stop! nouva. Jau sun la nova moderatura. Ma tü nun est gnanca mo pronta. Yeah, ok. Has raschun. Entscheiva ti, jeu sepeinel e lu vegn puspei. Bun. Eu sun statta in visita pro RTR per il di da futur. Eu n'ha das-chü guardar davo las culissas e vo vezzais uossa che cha nu vain imprais hoz. Filmà, taglià ni è moderà. Quei mo in pèr lavurs che las scolaras ed ils scolars da differentas regiuns dil Grischun han saviu emprender duront lur viseta ter RTR al di da futur. I era buc mo da mirar sur giuiala, mabain han els era saviu surprender parts activas en la producziun, invistas profundas. Perche est tü pro'l RTR al di da futur? Ne pensava che pudess mo esser cool. Lura vegn a guardar e fin uss è fitg cool. Io level ingada veser co che vegn zoccau et co io ei da star avon il microfon. E sa fingià rumantsch ed lura n'haja pensà che possan eir pel radio e per la televisiun e quai. Experimentar ed empruar ora ein stai puncts centrals e mintgin ha astgau far tgei che plai. Ti ha ni radio plai fetg a mi cheu RTR. A mai ha plaschü il melder da vaira tuot las redacziuns e els interviews nu sun gnanca uschè grevs da far. Da prender sez la camera e filmar inaga. Ina massa novas impressiuns paran da restar. E secapescha ch'il plascher ha era buc astgau mancar. Jau hai stingià es propi in cool job. Also jau füss propi jent avant la camera e schi, also quai fussa ina idea da mai che vegnir pro RTR schi. Tge forsa savess quei esser ina gada. Tge sai on buc metter avon. Ei plai a mi cheu ed ei cool. Suenter in liung di en ina casa da medias ed ina scolaziun alla sperta ha in team da futurs giurnalists investigativs vuliu saver dad insatgi che ha da dir zatgei en caussa, tge che quei di portia ad RTR. Durant quels dis del futur regia adina in'atmosfera tut speciala. Per nus è quei adina ina schanza unica da, da mussar tgei che nus figein, co che nus figein ei, e da tgei maun eisi per nus important da vinavon ver publicum e personal. E chi sa, forsa ei il proxim moderatur ni la proxima donna da camera oz è en casa RTR. So, ed eu fuss uss pinada. Eu sun Lana ed eu selegrel da star accumpagnar tai naven dad oz adina puspei tras las emissiuns da Minisguard. Schon aunc cool, quei di del futur. Ina ga prender sez in uaffen enta maun en in luvratori, freviar vi dad in auto, tgirar affons, senioras ni pazients. Ni sco ter nus, luvrar cun microfon ni camera. Mo tuttina per tgei mistregn che ti sedecidas, in tec ir a scola s'auda vitier. Uah, tgei cletg! Finiu la scola e mai pli emprender. Mm, buc dil tut. Sche ti fas in emprendissadi, has ti vinavon dad ir a scola. Ti visetas numnadamein la scola professionala. Duront in emprendissadi lavuras ti e fas a scola al medem mument. Quei sistem da scolaziun nomn'ins era la scolaziun duala. La scolaziun duala dat la schanza a mintgin da survegnir ina buna scolaziun che vala ell'entira Svizra. La scolaziun metta peisa sin duas caussas. La scolaziun teoretica e la scolaziun alla lavur practica. Lein far in exempel. Suenter la scola entscheiva Felicia in emprendissadi. Ella vul vegnir scrinaria. Durant igl emprendissadi lavura Felicia ella scrinaria e viseta in di all'jamna la scola professionala. Tge che Felicia emprenda en scola e tge ch'ella emprenda durant sia lavur, quai vegn tut definau dil stadi, ils cantuns e dallas uniuns da mistergners. Aschia esa reglau che tut ils emprendists e las emprendistas emprenden al medem e che tuts han la medema savida alla fin digl emprendissadi. Durant sia lavur ha Felicia l'entschatta pintgas incumbensas, nua ch'ella emprend la basa dil mistregn entochen ch'ella sa fa entiras mobilias. Durant quellas lavurs vegn ella sustenida d'in instructur ella fatschenta. Impurtont ei ch'ella sa luvrar sur sesezza ed emprender tut quei. ch'ina scrinaria sto saver. En scola ha Felicia roms che han da far cun siu mistregn, sco per exempel quen e geometria, denton era roms nua ch'ella emprenda planiar la declaronza da taglia ni da far la contabilitad. En omadus loghens ha Felicia adina puspei examens e sto far bunas notas per astgar far suenter quater onns igl examen final. Tenor il sistem da scolaziun dual ha Felicia dus examens finals. En scrinaria vegn testau co Felicia lavura, pia igl examen practic, ed en scola fa ella igl examen a scrit, pia igl examen teoretic. Ad oz hai num Hop Felicia, dai tot! Perfetg, gratuleschel! Ussa ei Felicia ina scrinaria cun in diplom che vala ella entira Svizra. L'idea da quei sistem ei da dar a tuts e tuttas la medema schanza da sescolar vinavon suenter igl emprendissadi. Ni schizun ir a studiar. Ti veses peia, empriu a fin sei mai. Dat ins tgei che disturba tei, enzatgei che ti midasses bugen? E lu, tgei far? Gie clar, ti sas sevalentar si, forsa dils geniturs, els collegs e las collegas, ni ch'ins sa far sco la Lara Sofia e vegnir sez activs. Lara Sofia ha fatg enzatgei che paucs affons fan en sia vegliadetgna. Ella ha numnadamein lantschau ina iniziativa. Quei vul dir, ella e siu frar han scret ina brev e rimnau ina massa suttascripziuns, per che vegni midau enzatgei sil plaz da scola da Trun. Io level midar che ia pli bia tetg per umbriva ni schi plova et ch'ins sai unviern da ping-pong sch'ins less, ni ch'ins astga ir sil plaz verd. E lur geniturs ein fetg loschs ed han susteniu els. Io ho quitau quei super e sco ei vegniu tier quels, nus vein gia buc detg ti stos uss far quei aschia ed aschia, nus vein declarau sco ei sa ir ed ella ei ad els ein lu semess en ed han ei fatg quei en princip dad els no, quei fa schon aunc plascher. Ha detg e fatg. Entschiet ha l'entira historia cun quella meisa da ping-pong. Jau quetel ei cool ch'ins sa dar cun bals ed aunc cun pelotas da ping-pong. Mo al tub ei ch'i siaran giu igl unviern. Aschia ch'ins sa buc dar. Ina duas propostas havess ella aunc. Amiez il plaz scola vein nus in begl. Jau quetel el fetg bials, aber el tub ei, nus vein buc duvrau el. La stad astgein nus numnadamein buc ir en culs peis ni ascheia. In problem ei è che la stad cu ei calira ei mo da quellas pintgas plontas. Leu ha mo in plaz attent, aschia che in tec umbriva fuss aunc pli cool. E da quei meini ein aunc ina massa auters affons. La buoba da diesch onns ha rimnau varga 40 suttascripziuns e surdau la brev al consorzi da scola. Ma sche affons vegnan activs, giuvenils, affons, quei ei ina caussa grondiusa ch'ins sa mo sustener. Quel plaz scola è effectivamein ella situaziun che drova ina certa regiuvinaziun, se dir quai. Io sto far da su temps differents giugs che stem legiai sil, sil catram, che nus sblihi. A quell'idea da reactivar quai, d'ina vart poi quai, da l'autra vart aber è da marar da reactivar ni activar ils scolars da far diever da quels urdeins. Buc mo il menader da scola ei s'empatschaus dall'iniziativa, schizun il president dalla vischnaunca da Trun ha tadlau sils giavischs dils affons. Sch'ils affons vegnan activs dad els ano a s'engaschan per ses interess, sche sa sustener quei fetg, quei che già en nossas pusseivladads es nus segir promts da crear in plaz da scola che ei plascheivels per la buobanaglia. Ed entginas midadas ein vegnidas fatgas, sco per exempel quella gronda chista cheu. La chista quei tuorna fetg coola. Igl ei massa termagls ed ussa che nus vein fatg niev la iniziativa hai jeu pelotas da ping-pong ed bals. Buc mo la chista ei nova, mobein entuorn scola ei dau novas reglas. Avon in temps astgavan ins buc vegnir cheu, mo mintgaton. Oz astg'ins aber adina vegnir cheu. Jeu quetel ei fetg cool, perquei che tut las vegliadetgnas vegnan da pausa cheu ensemen per dar bal. Sche quei buc in success? Grazia all'iniziativa dalla scolara da Trun als affons ussa dapli termagls e las reglas ein vegnidas schloccadas. Igl ei stau ina coola experientscha che ins sa era sco affon ch'ins ha la pusseivladad dad dir ad inzaco sco el meini. Lara Sofia ha muossau cun sia iniziativa che sch'ins vul midar enzatgei, ei quei è pusseivel. So, jeu provo lu quei tric dall'Agnese. Cool! E schon essen sil Mars. Ma schi sempels e bu. Tgi che sa sche funcziunescha propi da setschentar sil Mars ei Thomas Zurbuchen. El ei staus biars onns il schef dalla perscrutaziun dalla NASA. El ei l'autra jamna sin viseta tar RTR e quei ei tia schanza da dumandar el tot quei che ti levas schon adina inaga saver sur da rachetas, planets egl univers. Termetta tia damonda a minisguard@rtr.ch e tgi che l'ha lu dau risposta, vesas ti el proxim Minisguard. Mm. Io sun cred tuttina pli bugen moderatura che astronauta. Sta su mo quei vegn venda cheu, anavos el studio. He na, quei è el studio. Boah, che fredaia. Na, buc quei studio, tschel. Ah, finalmein. Vai bien. Tschüss.